Seguimos acá, bueno, estamos en Tierra de Periodistas, quienes ahora ven por celo. Bueno, este es el barrial que tenemos acá, justo a 2 cuadras donde está la Rato. Fíjese, este barrial, allá está nuestro móvil, es una vergüenza, una porquería realmente. Por eso, les dio el paso en este momento. ¿Quién va a ser el ganador? ¿Quién es realmente el que está con la responsabilidad civil de que realmente todo ciudadano que recupere pasando bien? Lamentablemente toda esta gente la está pasando muy mal. Todo este trayecto nosotros no pudimos pasar más, casi en pantalla.